Shalom. Horas madihita saluhutna di acara pertangyangan pasien napaduahon adorakso tapuka martang yang be mahita di bagasan rohata martang yang mahita. Amen. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus manaon na porsuk humokop hamu tumadikon tiruan di hamu asa diihuton hamu bogas nipatna dang adong dosa diula ibana dang jupang akal di bagasan pamanganna dang mangisahi ibana dinahona icak dang mangasupi ibana dinamanaon na porsuk ay dipasahat do tu si panguhum si tigor rohai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang para sirohana sumurung di sude jolma
dang diolaniho anakmu nasasadai dilehon hodo ibana humokopami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilang sai patogu marohanami asa unang ganggu rohanami maka porseai hasesaan ni dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi sai tangihon matang yang namion nahusobaon hami tuho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami amen. soldado dohot iduk nasida rodi akana poso ni Jahudi ma Jesus jala diihoti. Jadi ditogihon ma ibana jumolo tu si Hanas ima si matuani si Kayapas si tuani malim di nasataoni ima si Kayapas naung madok tu akka Jahudi dengganado mate sadahalak kumokop bangso. Alai disukun situani malimi ma Jesus taringot tu akka siseana dohot taringot tu podanai. Jadi dialu si Jesus ma ibana nin nama patardo hataki di hatoropon natoktong doau mangajari naselaon di perguruan nang di bagas corope parpunguan ni saluhut halak Jahudi dang adong manang naaha nahu hatahon marsibuni bahasa au disukun ho nasida naung ubege hataki ima sukun ai diboto nasida do nahu hatahoni dung diduk Jesus songoni di pastap sada oppas na jongjong di si maibana huhut madido songoni mamangalusim tu situ ani malimi dungi nina Jesus mamangalusi ibana ia nahurang nahudok hajong jokon nahurang alai anggo nahona do buasa pasta pomuau Oh
ibana naung tinalinay, tu situa ni malim si Kayapas. Disido marpungu akka si boto surat dot situa ni natorop. Alay say mangihut-ihut do si Petrus, madaw-daw sahat ro di alaman ni situa ni malimi. Laos bongot maibana tu bagasan, laudul tusi dohot akan naposo marnida ujungna. Alai anggo akka situa ni malimi rodo disadok rapok godang mabahe ni bana marut. Gagap do Pak Yesus natu mabahe ni bana marutang hosa. Alai nak pehehe torop akka sitidang gagap dang adong jupaksa. Alai parpudi Roma dua halak nin nama didok halakon tarbahenau do mangalohai joro ni debata jala pajong-jongonai sumuang toluari dungi hehe masih tua ni malimi madok ibana dang alusanmu nahina tidakon nasida dopako alai sayhohom do yang go Yesus Dungi dipakulingi situa ni malim maibana hupatolon matuho debata si pangului asa dipadau ho tuhami manang anak ni debata dungi didok Yesus matu ibana songon nani dok mi tutuong alai hudok matuhamu ola ni omma idau muna anak ni jolmai hudul disiamun hagugoon jalaro di atas ni langit gabe diribakon situa ni malimima pahianna huhut madok na mangaliai debatado ibana pola dope luluan sitidangi nunga di begehamu pangalusinai behado di rohamuna dungi ninanasida mamadok ibana marutakko sama ibana jadi ditijuri nasida mabohina nadeba manopuk nadeba mangalicingi huhut madok surirak hame Kristus isedo na mamunuho Sunga situ
dapoton sada parupuan maibana madok dohot doho dongan ni Yesus nasian Galileai alai di porso si Petrus di dogma dang adong kuboto jaladang waktu si nani dokmi laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo jala martahuak manuk alai marnida maibana diulahi na poso buru-burui mamadok tu akan na jongjong disi odo sada sian nasida alai mamorso musedo anggo ibana jadi dung sato kinari didok ma akan na jongjong disi mamuse maddo ibana tongon dodongan nasida do ai halak Galilea doho gabe dipuka si Petrus marbubar-bubaran diri na huhut manolon-nolon dang hutad da jol mana didok munai dungi mitor martahuak mamanuk padua halihon jadi diingot si Petrus nanidok ni Yesus tu ibana namadok tolu hali do swadahonon muahu adorang so martahuak manuk patolu halihon jala marningoti tumatangis ma ibana si Judas parjehei nanaeng hona uhum nama Yesus di solsoli marohana di paulak mana tolu rupiai tu akka situani malim dohot tu situani bangsoi nin nama salah doau kujehehon HP naso marpipot alai ninna nasidama dang rodi hamii hodo nasari disi jadi ditipal homa peraki tu bagasan joroi lao sumurut siani laho manikot alai dibuat situani malimi pengi ninnama dang jadi padomuoni tu artani joroi aitu horni mudaridoi jadi mardos niro hamanasida manuhor hosa tuladang ni padehudon bahen parbadan ni halak dagang alanido ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion amen.
ditugihon nasida ma Jesus yang jolo ni si Kayapas tu kator. Alai sugot mai manugoti dang nabongot yang go nasida tu kator. Asa unang tersubang nasida laho mangaton paskai. Gaberuar masilatus madapoton nasida di dogma. Pangalua dia do dibuan hamu dopak halakon. Dunginin na nasida mamangalusi, aut unang si bahen na jahat halakon, dang tagamon pasahaton nami ibana tuho, alainin na silatus maddo ibana, boan hamu maibana, uhum hamu maibana, marguru tu adat muna. Alai ninna akahalak Jahudi mamadok ibana, dang jadi pusau nami manang ise. Jadi dialuhon nasida ma ibana ninna ma. Nadapot hami doon pabalik-balikon bangso nami. Jala mangorai mangalehon guguan tukesari, dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus makantorna, di joma Yesus, di dokma, atehe dohodo raja ni Yahudi, Roma alus ni Yesus, nasian rohana nani dokmi, manang nani dok ni halak doi, tutuho taringot tuau. Gabe di alusi silatus ma, bangsomi dohot akasitua ni malimido, pasahaton ho tuau. Ahado na binahenmu, jadi dialusi Yesus ma, dang sian portibion harajoku, out sian portibion harajoku, dang tarbahen somangalo akan naposokku, asa unang sahat autu tangan ni halak Yahudi, alai dang sisongoni harajoku. Dunginin na silatus mamado ibana. Asa raja doho, jadi nina Yesus mamangalusi, songon nanido matutu, raja doau, ubahem matubu ahu di jalan mabahen ahu tu pertibion, asa hu hatidakon hasitongani, ganup sian hasitongani, tangihonon naido hataku. Jadi nina silatus mamadok ibana, ahamai hasitongani, jadi dung didok songoni, ruar ma ibana muse manopot akka Jahudi madok tu nasida, dang jupangau manang dia salana. Diguturi ibana do bangsoy, ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamukasian Galilea sahat tuson. Alay ubegi silatus manukun ma ibana, manang halak Galilea do ibana. Jadi dung diboto nasian gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh ma ibana tujolo ni si Herodes, ay tongondo ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Jesus si Herodesi, las si tutuma rohana, ay nania lelengna,
Sainaeng idaonna ibana ala naung dibege baritana jala di arop rohana idaonna tadasian ibana sipatu paonna jadi godang-godang ma disukut tontu ibana alai dang dialusi Yesus ibana. Disi doa kasih Tuhan ni maling dohot si boto surat jala gogo-gogo do ibana dialuhon ia si Herodes rap dohot donganna direhei jala dileai do ibana disolukom ma paheanna na arga tu ibana laus songoni ma disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari maraliale si Herodes dot silatus ai nama si hosoma do ianggo nasida nasailaon. Panguhumi dipestai sahalak natar hurung marguru tunatinodo ninatorop ala adong tarhurung ujui sada parjahat nasumalin margoar si Barabas jadi napungui nasida didok silatus matu nasida isedo dipangido hamu paluauku si Barabas manang Yesus natarguar Kristus ai diboto do lateni rohana sida do ubahen na dipasahat nasida Yesus alai sai disosoi akka situan ni maling dohot situan ni natorop asa dipangido nasida malua sian Barabas alai pason do inganggo Yesus dungi ninna panguhumi mamadok nasida ise sian na duai dipangido hamu paluauku jadi didok nasida ma si Barabas dungi didok silatus matu nasida atong ahama bahenok kutu Yesus na targuar Kristus gabe sudema nasida madok persilakom ma alai ninna panguhumima ai aha manajat dibahen jadi lam guguma di pajujuhon persilakom ma
didokon ma licingan. Jadi didadani aka soldadu ma aka susang duri bahet tupal dihape homai tu uluna baju dabdak ma dialiton tu dagingna dungi roma nasida di jolona maddok tabe diho ale raja Jahudi laos dipastapi ma ibana dungi ruar ma mused silatus didok matua ke Jahudi ida hamuma hutogi hondo ibana tu jolomuna asa di boto hamuna so adong jupa au salana laos ruar ma Yesus majungjung suksang duri jalan namar baju dadap jadi didok silatus matu nasida ida hamuma jolmai asa dung di ida aka situani malim dot akan aposo ni Jahudi ibana di johon nasida ma persilakon ma ibana dungi didok silatus matu nasida buan hamu maibana parsilakon hamuma aidang jupang ausalana gabe dia lusi aka Jahudi maibana ninnama marguru tupati nami ikom marutang hosa maibana ay dibahen do dirina anak ni debata ubegei silatus lam gadda mabiarna dungi diulahi silatus mamuse tu katorna didok matu Yesus siad dia doho alai dang dialusi Yesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku panmu au makatai dang dibotoho markuaso au paluan ho jala markuaso parsilakon ho jadi dialusi Yesus ma dang adong wasom mangagwaho aut unang dilehoni tuho sian gijang dibaheni gumodang dodosa ni pangasahaton au tuho jadi olat ni ima dilului silatus dalan laho paluahon ibana alai majujui ma akka Jahudi ninnado molo di paluahoon dang ale-ale ni Kesar ho ay na mangalo Kesar doganuk nama bahet dirina raja asadung dibege silatus hatai ditogihon ma Yesus haruar laos hudul ibana dihabangsa paruhumani na diinganan namargoar patar batu alai yanggo dihata heber gabbata dungi didok matu aka Jahudi idahamu marajamuna alai digogona sida mamajuhon padao mai parsilako maibana dungi didok silatus matu ibana parsilakon marajamu jadi dialusi aka situa malemima dang adong raja nami dukon na Kesar asaduk di ida silatus nasomarguna hatana lam gadda tahe guarna dibuat maaik mamuri tanganna di joloni natoropi huhut maddok lias doaus sian mudar nion hamudo nasari disi dungi ninna sude natoropi ma marsapata tuhami dohot yanakon namin mamudarna dungi saut ma dipalua si Barabas alai yanggo Yesus dilicingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon. Amen. Tapasada rohata martangyang mahita. Ali di bata namarabangsa di Banua Gijang. Narohami tujulom tibor nginon. Dinalaho mamuji pasangapon buar muna badiai marhite-hite ibadah nami pasyon paduahon alani Tuhan mangiduhami tujulom ape homa tangamu na badiai
Tuhami sudi ruas ni huriam nadong di bagas jeromon siak songoni nang ruas ni huriam na di parserahan. Asa terbaik kami Tuhan mangido tuadu pamu kodo inganan pangiduan nami. Molia tematutu Tuhan disude pangalehonomu tuhami ganup marsada-sada. Boy hami marhahi pason ni daging nang todi nami. Ilio kodo pe tuhami hosa hanguluan. Atok Tuhan molia tema di pasak roa nami tuadu pamu. Ibornginok pele Tuhan namar pungu hami di bagas jeromon ginalao memuji pasangapon guar muna badiai pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan leon ma tuhami asi dot holong ni roham jala tabai ma turohanami ganup marsada-sada asalam holong rohanami tuho ale Yesus Kristus Tuhan nami podo si pangasaon nami dingulu nami si ganup pari ale Tuhan tongon di bornginope rohami tuadu pamu mangidu sian rohanami asa hormat tong Tuhan mamasuhasu hami saluhutna diaka ulon nami si ganup pari jut donian hami Tuhan mangulahon nama nibil sian hatam alani Tuhan asi maroham tuhami ganup marsada-sada alani dosa nami do pangleson nami tuadu pamu alai namar ningot matu tuhami Tuhan di bornginon marhite-hite ibadah pasion nami paduahon nunga ditubus sohami Tuhan marhite-hite diparsilakon dohok mudarmu nadurusi Tuhan molia tema di pasak roha nami di asidot olong ni roham tuhami halak pardosaon ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gicang nang di kesempatan bornginope Tuhan mangidu hami tujulom homa nama alian todi perbadiami turoha nang pikiran nami ganup marsada-sada asa terbaik kami Tuhan mangulahon hobbar tulomoni roham iring-irik kami Tuhan tudalan na hobbar tulomoni roham egudang go lilu hami Tuhan alani portibion alai di bagasan pos ni roha hami saya dongan nomudo hami saluhna kami ruas ni huriam suak songoni nang aka keluarga nami di dia pe nasida maringanan ale Tuhan di bata nang di bornginop pe ale Tuhan namar ningot dohami tuaka dongan nami ruas ni huriam na tongon nasida di bagasan parsahiton ima amang lipong baru tambunan inang nyonya situasi agian baru tambunan nyonya situasi terus baru manurung syak songoni nang amang situa purba dot amang situasi terus tuho mahu pasat tami Tuhan ape hon tangam muna badiai Tuhan tu akadongan nami namar sahid asa tumibu nasida boy malum sian akapar sahiton jala di bagasan malas niroha nasida Tuhan lahorap dohot tami di hari-hari mangihut mamuji pasangapon guar muna badiai ale Tuhan di bata nami namara bangsa di Banua Gicang gudang dosi pangiduan nami tuho Tuhan alai mangidu mahami tuho Tuhan saya tabai ma holong ni roha nami tuado pamu
Jala tugu-tugu kami Tuhan dina laho mandalaton ari-ari ngulu nami asalam cono jalalam rapak kami dohoto pos rohanami Tuhan tangiono mudo pangiduan namion suak songoni piali Tuhan nang di akatang yang ni ruas ni huriam marsada-sada tukoma na manangihon aka aha na pinangido na sida marhiti-hiti tangyang ajari kami Tuhan martangyang ajari kami Tuhan dina laho macaha barita nauli hatami suaksongani piali Tuhan di barunginon nunga di jaha aka pardalanan ni ima taringot tu penderita ami Tuhan dinalaho manubus aka dosa pangloson nami mulia tema Tuhan dipaingot todo pehami tu ari-ari namanghut ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gicang satu kinari Tuhan pasaton nina posom matutu Tuhan barita nauli di tonga-tonga nami pos roha nami Tuhan naleon mudo bisu tu amang padita nami saksongon hinang tu hami ruas ni huriam naubege barita nauli say gabi mangulu matutu Tuhan barita nauli nahubege hami asai dalan hanguluan nami tu ari-ari namanghut ali Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gicang sudi akaparhaladom ni huriam jak songoni nang ruas ni huriam koma nama masu kami saluna nang songak songoni pe koma toktong nama ngiring-ngiring kami maritih todim todi parbadiai di parnguluan nami siganu pari tok Tuhan yaka yanakon nami pe nang natoras nami pe di dia penasida upasat tami matuho koma namandongani jalama masu nasida tok Tuhan pasat tami matang yang namion di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat madiho Tuhan amin. Asini roha madihamuduhut dame nasian debata amanta di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai amin. Orasma dihita damang dainang naniholongan ni Tuhan tang turpuk si pahusor-husorot tang di pertanyaan pasyon di Borginon tersurat mang di Pesalmen 116 mamukamasan ayat 12 ro di ayat 10 sia tabuka bima bibilta tapa ihut-ihut ma songonon ma didok si tungbehama pamalosu tujahuba ay saluhud dengan niuhum nai tuau jalo kudo panginuman ni akahatuaun jala pajojo kudo gowarni jahuba gararok kuma akabagabagaku tu jahuba apala diadupan ni sadok bangsona
argado di rohani Jehuba hamamateni akanani asyanai atong ali Jehuba nunga tung naposomau naposom doau anak ni hatubanmu nunga di hari-hari ho akarate sianahu sai pelehonoku matuho pelian hamulation jala sai pojojowokku ma guarni Jehuba sai gararokku ma akka baga-bagaku tu Jehuba apala dia dupan ni sadok bangsona dia kalaman ni bagas ni Jehuba di persitongan nami ali Jerusalem haleluya ola nido saha ne turupukta kadongan na dihulungan ni Tuhatta tutu molo ta bilang-bilang ido basa-basa ni Tuhatta di tonga-tonga ni ngoluta sigano pari dang habilangat tay dakka bilangata pasu-pasu ni debata mungkin nabui bilangata piga hali mahita di pamalum debatasian persahiton piga hali madialusi debata tangyangta piga hali madialusi debata akka natapangidus yan ibana piga hali do hita maluas yan parmaraan alamar tangyang hita tutuhani piga hali hita mengadopi akahamaulon alai dang tersulandit hita di baheni ala disido tuhani manugu-nugu hita songod dia do parnia hapatta diangka habur hatata sian hutata ganu mersada-sada satu pontianakon diramoti debata di pasu-pasu dilihon akkanaudi nadingkat dang habilangat tay jaladang boy balos sonot tay tutuhani dang boy gararot tay sian haburjota dang boy gararot tay sian akka na tapatupa marhiti-hiti huriana tuk taleho pe hosata tuk taleho pe hamurauta dang na tergarar saduhut nai ala nima marhiti-hiti turpukta di bagasat tikyon na balgas itu tu di pasahat debata tuhita imana na Tuhan Yesus Kristus dilehod do ibana asa tumobus hita sian hamatian dilehod do ibana asa tumobus hita sian dosa asa mian hita di harajauna hinorhon ni ahamana naing bahenota iman na didok ni turpukta di bagasan tikon didok mandisi tung behama pamalosu tuho Jehuba ana saluhut dinggan niuhum mutuau tapi kiri do songo dia hita di tonga-tonga ni hasia nganon alai di patikor debatano hita marhiti hukumna toto perdosa do hita nasalayonon alai marhiti yuhum ni debata gabe superdosa hita ola ikon gabe dosa ibana hungopok kita akka perdosaon nadingkan bahasa do debata pohama pamalosta laho patupahon laho mangalusi na pinatupan ni Jehovah tuhita dia lusima disi jalokuro panginuman dia kahatuaon jala pa jauh-jauh kudo Jehovah ima alus ni parpesalmen laus ido alusta saunari molo dihokop Jesus hita sian dosanta molo dihokop demata hita sian par ngoluata nahulomi ahamadohonota jauh-jauh koma guarni Jehovah di tonga-tonga ni ngoluku gararokku ma akka baga-baga kutu Jehuba apala diadupan ni saluhut bangso merhiti-hiti pernguluat siganupari alusatta mapajuon ni debata haluaon na pinatupan ni debata
marhite-hite na ikon tapabuabuay itu salut bangso. Ikon tabaritahon itu lihat portibion. Yesus do dalan tu surgoi. Jalanunga di sesa dosaku. Jalanunga di palua au sian dosa. Agado di rohani Jehovah hama mati ni akana ni asiana. Jadi polo mate piau, mulu marujung pengoluku, nunga di bagasan Jehovah piau. Koni nama pajujuota di tunga-tunga ni ngoluta. Marhiti turpukta di kijang ni imuse ikon pasahatot tado hamuliation di rohata tu Jehovah. Ikon tadokon mauliate tu Jehovah. Maduk mauliate tu Jehovah dang marhite-hite akka haadongata. Adang targarar hita mudar ni Jesusi sian haadongata. Ay haadongata ibe pasu-pasu ni Jehovah doi tu hita. Ahado naneng dohonon na marhite-hite turpuk taon pasahaton pilihan hamalation na madok komay tetaplah mengucap syukur kepada Tuhan di dalam hati dan pikiran, di rohatai di ngolut tahun saya tadokma mauliate tu Jehovah. Jala pajojowota guarna genupari di tonga-tonga ni ngoluta. Tiro komamuse marhiti-hiti turpuk tahun saya gararok kuma akabaga-baga ni Jehovah apalah dia dupan ni bangsona. Apatan na disi songon na pergijangin aking ikon mabaritahon barita na uli ido hita di tonga-tonga ni ngoluta. Jadi panobusion di Yesus di hita na parjulo ima asa mamaritahon barita na uli hita na paduahon tadokma mauliate tu Jehovah ay balga jala argano hita ditubus. Amen. Martangiang mahita. Mauliate matutu Jehovah debata. Marningot dohami Tuhan. Dileani anakmu ima Tuhan Yesus Kristus. Dipusa akajolma perdusai. Hinorhoni dosa nami. Dicahi dilicingi jala ditijuri, jala dipajujuhon, bersilakom mah, hinorhoni hahulumon, dohot dosa nahu patu pahami. Alai sianihu boto hami do argasi tutudo hami ditubuso. Pola ikut durus mudarmu, asa gabi badia hami. Asa gabi parsidohot hami di harajom. Hatam nabadiyay mangajari hami di borkinon. Asa sayhu pajujuhon hami bay di tonga-tonga ni ngolu nami. Jalahu baritahon hami may tuliat portibion. Hodo dalan tu banua gijang. Ima anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala pajujuhon nami may lahu mabaritahon barita nauli tutonga-tonga ni hasyanganon. Jala dohonon nami ma mauliate ma di panupusoyommu. Jala marhite ima dituturi hami asa unang hula hami be dosa. Asa unang madabu be hami tuhahulumon. Todimima mangurubi jalama pargogoi hami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho. Amen. Maredehita tapapunguma peliata. Amen.
debata amanami na di badua gijang hodo haruruan ni salut silihol-lihol na dinggan doon nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masinalahom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di julom pasu-pasu may jalaramotia sa parahasyang hami pilihanon pati bulhon harjaum itu ngatongan ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marihite hite todim asalam mutadahami godang ni silihol-lihom itu hami asalam girgir hami madok maulyate tuho marhite hite Jesus Kristus Tuhan Nabi amin rap hita mangido di tangiang ali amanabi ali amanami na di banua gijang say pinorbadia makuarmo say Roma harazomu say saut malo meneroham di banua tongon songon na di banua gijang leo matuhami sarero hangoluan siapari sesa madusa nami songon panesa nami idusa didungan na merdusa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagugon rodi hasangapon sa liling nililing na amen. Sinirohan ni Tuhan Jesus Kristus dot holong ni rohan di debata amata do parsauran ni tod di perbadia mana mangaramoti dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras manihita.